Merhaba bacım. Merhaba. Ya bu bavul niye seninle habire gezip duruyor böyle? İşte kolay oluyor eşyaları yanımda taşımak. Yeme beni bacım. Yeme beni. Evsizlik zor iş, ben bilmez miyim ya? Ya ben her gün İzmit'ten buraya gidip geliyorum. O bile zor oluyor. Düşün ki. Ya bu cadılar seni niye kabul etmediler? Onu söylesene bana sen. Neden bahsettiğini hiç anlamadım. Ben derse yetişmem lazım. Gidiyorum. Güle güle. İyi dersler bacım. Ay ne oluyor ya? Kardeşim, senin bizimle ne derdin var Allah'ın aşkına ya? Sizinle değil. Ama vicdanlarınızla derdim var hanımlar. Ben o kızcağızı gördüm. Elinde o kırmızı bavuluyla gezip duruyordu. Ya siz ev arkadaşı aramıyor musunuz? Neden hala o kırmızı bavullu kızı almıyorsunuz yanınıza? O ne demek, kırmızı bavul ne? Ya kızım, dün bizimle eve gelen kız yok mu? Kırmızı bavuluyla. O. Ha, o kız Ayşen mi? Ben namını bilmem. Ben insaniyet namına konuşuyorum. Neden alınmadı o kırmızı bavul eve? Bismillah. Bütün geceyi dışarıda mı geçirdiniz? Hı hı. Bankta. Hı hı. Sırıtma. Sırıtma. Günaydın arkadaşlar. Selam. Biz bir karar verdik. Ne, beni kaçırmaya mı karar verdiniz? Yok, tam tersine. Seni elimizden kaçırmamaya karar verdik. Ne demek şimdi o? Sen hala ev arıyor musun? Arıyorum tabii. Baksana bu valizle tır tır bıktım ya. O zaman kalk gidiyoruz. Nereye? Bize gidiyoruz ya. Allah Allah. Ben size söylemedim mi? Param yok dedim. Hem zaten iş de bulamadım daha. Çünkü hiç iş arayamadım. Ya idare edeceğiz. Aa, sana iş mi yok ya? Oo. Yok. Bende bu şans varken ben iş falan bulamam. Ya sen önce bir düzenini kur. Gerisi kolay. Allah Allah. Hazır mıyız kızlar? Hazırız. Hazırız.
Ayşem baksana bu da oldu. Oldu ya. Vallahi. Hadi artık biz de çıkalım da sen de eşyalarını rahat rahat yerleştir. Çok teşekkür ederim. Bugün çok yoruldunuz benim için. Ya ne demek canım? Hayırlı olsun.